Bawipa ṭhatnak pakhat te ka vun chim ṭhan te lai. I mah cu a liam ciami caan ṭhiamṭhiam 1978 ah khan Thanglam Laitlang Palewa ka rak phan. Mah cun 79 kum Cuisin 79 80 kum a si. 80 kum ah khan vei Kawlram ah Kawlram ah Kalemyo ah i kanmah innchungkhar ka nu kha dam lo ruangah khan ka va tlung. Ka va tlung i ka rak kir ṭhan, ka rak kir i Rangoon ah Rangoon i si khan vanlawng in Sittwe ah ra ṭum ding kan si. Mah ka cun Rangoon vanlawng ah vanlawng lisei ahcun kan um. Kan um i cun kan vanlawng kha rak nazi pathum zanlam nazi pathum ah hin a kal a kal peng cu mu zanlam i kal ding khi si. Zanlam nazi pathum ah khan vanlawng sungah cun kan zapin a kal ding vial cu kan lut. Minung kan tam ngai, minung 30 lai kan si lai. Mah cu kan vanlawng kha a va kal i vanlawng khi cu tikhin a va kal i saupi a va kal hnu ah khan a rak kir ṭhan i a vanlawng kha engine zong kha a sheng kha tampi khan a vun ṭin i cu hnu ah cun a aw zong thangpi khan rang ngai in a kal i a zuang colh. Khakha vanlawng a zuan dan kan theih cia khi si ko cu. Cucu kan vanlawng cu a va kal i a va kal a va kal a va kal khat te lam a va phan i gate pakhat a va phan i a rak kir lai. A rak kir hnik ah khan a kir ti lo, a ding cu mu. A ding i cun kan khuaruah khi har tuk zeitin dah kan vanlawng cu kal ti lo hi kan zuang kho lo ma si hnga an ti. Vanlawng kha le leiseih thawn a hla pi ah khan a va um rih fawn cu. Cutikah khan a rak kir ṭhan ti kha um ti lo. Cutikah vei liam me nu khan a ṭum rih u, ṭum rih u, vei vanlawng kan tuah rih lai, vanlawng kha ṭha deuh lo, ṭum rih u a ti cu maw. Mah cun a chung i um vialte cu kan thinphang tuk, kan i cuh i kan ṭum, khulrang tein kan ṭum. Ni chungah cun kan hngah. Ma cun nazi khuai hrawng tiang khan zeihmanh kha a um ti lo. Vanlawng kha an tuah peng, ṭha ti kha um ti lo, a rau tuk cang kan ti. Ma cun an netnak ahcun minute 45 hrawng ahcun ra cang u, ra cang u, a ṭha cang an ti cu maw. Kan ṭih tuk, ahohmanh kan kal ngam lo, ahohmanh kan ding lo. Lisei chuah cu kan ṭhu peng kan zapin ra ko u, ra cang u an ti. Pakhat hnu pakhat an kan auh, ahohmanh kan kal ngam lo. A netnak ahcun ka kan ka pawng i a ṭhu pa cu Tedim kan kan unau Tedim pa a si. Mah cu Akasa hmu si. Palewa i Akasa hmu pa si. A min cu Udal Bawk si. Mah pa khan a kal cu maw, ai sayapa na kal lai maw ka ti. Kal e, kal lo ahcun ziah ka thi zongah poi lo, ka lu ka lu man cu kan kan vanlawng hi a rawk i ka thih zongah ka lu man cu thong 50 kha ka nupi ka fale nih khan an rak lak lai i a ṭha ṭhiamṭhiam si. Culo ahcun ka kir ahcun ka kal lo ahcun vanlawng man 170 mu, vanlawng cit man, ticket man 170 zong ka sung lai, ka kal lai ti khin a ti. A kal cu pakhat pahnih tete khi cu kal an um. Kei cu ka kal ngam lo, ka dir. Ai, zeitin dah ka tuah lai ka ti, ka khuaruah khi har tuk. Ka kal lo ahcun vanlawng man zong ka sung lai. A cu lawng si lo, tu ahcun nazi pathum pali si cang. Rangoon khuasung hi ka va kir ahcun Rangoon khi le tluk khi ka the, ka the, ka thei lo cu mu. Ka thlennak inn le a hlat tuk, ka kal thiam lai lo. Taxi ka hlan zongah zan lampi si cang i taxi mawng pawl khi mi ṭhalo an tampi cu maw Rangoon ahcun. Mi ṭhalo nih a ka phor i a ka kalpi ahcun ka lau ṭhiamṭhiam fawn i zeidah a ka tuah lai ka ti. Ka hrang ahcun khi thim awk khi um lo. Ka kal ahcun ka thi lai ti kha ka phang tuk ve. Ka kir ahcun ka vanlawng man ka sung lawng si loin Rangoon khua sungah ka tlau lai i zeihmanh ka thih he khan a dan na um lo, ka sung ṭhiamṭhiam ti khan ka ding Kal lai maw kal lai lo kal lai maw ka ti. Netnak ah cun ai kal ko ning ka ti. Ka va kal ve. Minung hi a tir ahcun minung 30 le kan ṭhu cangmi hi a va lut taktak hi minung 16 hrawng a si. Kan tlawm te an kir dih an ṭhu ngam an cit ngam lo. Zei ruangah tiah cun mah lio ah khan a rau lo a kum kha ṭha tein kan ka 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 philh cang i 76 paoh hrawnghrang ah khan vanlawng a rak tla cu mu Kawlram vanlawng kha tampi nan thei lai nannih kha cun nan ngakchia i nan thei nan thei lo men Kawlram vanlawng kha voi hnih tla cu pakhat hoi hna cu tipi cungah khan rilipi cungah khan a tla i li me Tin Tin Hlaing zong kha a thi Tin Tin Hlaing zong kha an pam tuk khi khi hla zong an phuah i he Kawlram ah nasa takin khui zong an zuar. Khakha a rei rih lo cu maw kum tampi rei rih lo kum thum li hrawng lawng a rak si rih cu. Mah cu kan vanlawng mah ti a kal kho lo i a um kha cu ah kan vanlawng hi tla lai ti hi cu zakhat ah zakhat hi zuamnak kan ngei dih cu maw. Cu ruangah minung tampi khan an zulh ngam lo. Cucu ah zei si paoh ka ti ka vai ka vai vanlawng sung ka va lut tikah cun mah mah pa ka samu pa pawng ah ka va ṭhu nga ziah na rat ṭhan a ti ai saya pa kei cu a zeihmanh thim awk ka thei lo i cu ruangah khan ka ti um poi lo poi lo kan thih zongah kan kan luman kha kan luman kha vei cozah nih cu zat kha pe lai si a ti kei cu ka lungre thei tuk ai a ther bak in ka ther hi tin ka kut le ka ke hi ka vun tham tikah cun rial bantuk khi maw horha bantuk khin a kik dih hiti ka um men hi ti mah ti hin ka ther ka ṭih taktak oh ah ka ti cun oh zei si poah ah ka ti thla ka cam thla ka cam mi Bawipa ka thlacam dan zong cu A hlan ah khan rilipi ah khan tilet le thlitu a thawh lai ah khan khuaruahhar mangbangza in nangin daihnak na ka pek kha tuni zong ah hin mah kha ka duh tuk mah kha mah daihnak kha rak ka pe ṭhan ti khan thla ka cam peng. Daihnak kha rak ka pe ṭhan ti ni ka cam a cu lawng te cu voi tam tuk kha Thla ka vun cam i a mak dan cu vanlawng kha a kal a zuang rih lo a cungah hin a kai rih lo a kal fang mah cun vei vei he khin ka tah chin cu sizung ah khin khi mi si khi maw i hmu si khi khi operation ti bantuk surgical surgery ti bantuk an tuah lai ah khin thihnak si te khi thihnak ti cu mi si khan thun cu maw an vun thun ah khin one two three ti khin an ti te reu voi thum hrawng man keimah zong cu voi khat in ka thun ve cu maw khan ni thum ka ti thum ka ti man hlan hin ka hngilh ko cu zeihmanh ka thei lo cu bantuk cu si cu bantuk cun a cu thla ka cam dih cun khuaruahhar in thitthlup khin ka hngilh. Ka hngilh tuk ah hin maw a mak tuk. Zeihmanh ka thei lo. Vanlawng a kal zong ka thei lo, a zuan zong ka thei lo. Cucu vei khi a vung vawlei vawlei vun dai khin khi rut ti khin a vun vei a thawm khi vun thang i ti mah khi cun ka lau tuk cu maw hei khoi kha kan phan ti khin ka ti mah tikah cun ka pawng pa cun A nang nu hi cu a khuaruahhar na si zei ruangah ma tluk lawm ah na hngilh na mak si zeiti hmanh in hlauh khawh zong na si lo ka ti kan hlo le nin na hlo khawh na si lo cu ruangah cun a a thi si hnga maw ka ti hi na kut hi hi ka thar kan tari te hi maw hi ka hi te hi tin ka rak tham i a ṭha ko a ti oh a thi lo ka ti ma ti cun ka um i Hlo zong hlo khawh zong na si lo i na coffee na moh pawl zong keimah nih ka ei dih na thei maw a ti. Ka ti holh zong ka holh lo ai ka ti ai ka ti oh a va mak ve Bawipa ka ti cun cun ka ṭap si ko. Ai ka lawm tuk ah hin ka ṭap i ai Bawipa mah tluk i a ṭhami ai an ka ka lawm tuk ka lawm tuk ka lawm tuk Bawipa kan thi lo nangmah nih na ka khamh ṭhiamṭhiam Bawipa ka ti ka lawm tuk ah hin zeiti um awk khi ka thei lo i cu tikah cun ka lung sung a ra suakmi cu. Kan Pathian cu a phunphun maw phun ziaza a phunphun khin a cawlcang tawn ai phuang tawn timi kha ka lung chungah khan a rung chuak. Mah kha Bible chungah a um zei zei a bung le a vei kha ka thei ti lo si. Mah kha ka thin chungah khan a rung thleng i kan Pathian cu ziaza a phunphun in a cawlcang tawn timi kha ka, ka lung chungah hin duk ti khan chimtu um bantuk khan ka run thei. Oi Bawipa ka lawm tuk ka lawm tuk ka lawm tuk ka ti. Cumi cumi zong cu ka chim duhnak la cu keimah cun hnangam daihnak a hlan i ka ngah bantuk khan maw daihnak pi kha rung phan ṭhan sehlaw zeihmanh ṭihnak um nawn loin vanlawng chungah khan ṭha dai te khan zuang ning law ka duh. Sihmanhsehlaw Bawipa i timlamnak le Bawipa i a tumtahmi cu a dang si cu kha bantuk khan a tuah lo. Zei ruangah ti cu kha bantuk khan tuah sehlaw minung thinlung cu chikkhat te ah khin ṭihnak cu a ra lut ṭhan lai cu mu. Khakha Bawipa nih a theih. Cu ruangah keimah tu kha mitkuh si tam tak a ka pek i kha bantuk khan voi khan hman vanlawng ah khan ka um bal lo. Kei cu vanlawng ka cit ahhin ka pawngkam vialte hi ka hnaihnok dih ka, ka ri tuk i maw mi i vei ding tuk khin ai ka luak tawn i mah kha Bawipa nih a rak duh lo. Cu ruangah cun ka chim duhnak cu a hmasa zongah khan thlitu kha dai seh ti lawng in thla ka rak cam i sihmanhsehlaw Bawipa i tumtahmi cu thlitu kha a daiter lo i keimah tu khan daihnak a ka pek. A ne deuh a ne ta deuh zong cu daihnak rak ka pe lo ka ti. Bawipa nih daihnak a ka pe lo in mitkuh si in Bawipa nih ka nunnak ah khan vei rian a run ṭuan. Cucu kan Pathian cu zeitik paoh ah khan a phunphun in a ṭul tikah a ṭul dan bantukin maw Jehovah Jireh timi cu Bawipa cu a tikcu ah a ṭul tikah a ṭul dan bantukin a cawlcang timi Bible catang bantuk khan Bawipa nih kha caan ah khan khati in i hmuh si sawn kha ka caah khan a ṭha a ti. Cucu ka chim duhmi si ka lawm.